Сәлем дуслар, бүгін мен Қалтасыла, Гәрәй ырыуы ерінде. Эсәр һуң бүтмәһә туған яңға қайтаһың тидәре. Бүгін бұнда түрлі түбәктән Гәрәйҙәр ҡорға йылған. Киттек! Мин әҙер! Көслө Гәрәй ырыуына осток! Нурбустан был юлы Қалтасыла. Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы бында Гәрәй ырыуы йыйынын үткәрә. Гәрәйҙәр байрамғаны ҡәҙерләнгән, тарихты өйрәнгән, шәжәрәләр төҙөгән, сәхнәлә матур тамаша ҡорған. Көслө Гәрәйҙәрҙең байрамы матур үтте. Өлкәндәр идея-әйберҙәр тураһында һөйләште. Ә беҙ тамырҙар йәш Гәрәйҙәр янына ашыҡтык. Туйғансы аралашырға, йәнһүрәт күрһәтергә, матур ғаиләләр менән фотоға төшөргә. Гәрәй ырыуы бүгінгі көндә безнең республикабызның көнбайышта йәшәйҙәр һәм Татарстан Республиканың көнсығышында йәшәйҙәр. Ул беренсенән Краснокама районы, Калтасы районы, Янаул, Тәтешле райондары, Илеш районы һәм Татарстандың көнсығышында урнашкан Актаныш районында Гәрәйҙәр шулай ук йәшәйҙәр. Тарихсылар фекеренсә, Гәрәй ырыуының исеме элекке Керәйет ырыуы менән бәйләйҙәр. Ул Монгол, Кыпсак, Төрки ырыуҙары менән этник бәйләнештә тора бит инде. Һәм шундай сығанақ бар, тарихи сығанақ, дәфтәре сыңғыҙнамә. Шунда инде яҙылған. Әй Керәйет бей, һинең ағасың юкә, һинең ҡошоң ҡаҙ, һинең тамған күҙ тамға булыр тип әйтелгән. Шуға күрә бөгөн дә беҙ Гәрәй ырыуының гербын эшләгәндә шулай уҡ ошо атрибуттарға, ошо сығанаҡтарға таянып, шулай уҡ ошо Гәрәй ырыуының гербын булдырҙыҡ инде. Біз һеҙгә Башҡортостанның баш ҡалабыҙҙың Өфөнән Тамыр телеканалынан килдек. Тамыр телеканалы ул бик зур телеканал һәм біз бында һеҙҙең Түбәнге Ҡасмаш ауылына, Гәрәй ырыуына бәләкәй генә ижади команда менән килдек. Тамыр телеканалының ниндәй тапшырыуҙарын беләһегеҙ? Гора новостей, портрет. Афарин, бик дөрөҫ яуап, тап шулай. Сәмгилдек, Байтус. Тимәк, тағы ла инде тапшырыу бар. Әйе, аҡ футболка кигән егет. Детей много не бывает. Тап шулай, беҙҙең шундай тапшырыу ҙа бар. Афарин. Әйткәндәй, һеҙ ниндәй ырыуҙан? Тап шулай, Гәрәй ырыуынан. Кем үҙенең ырыуы тураһында һөйләй ала? Я буду рассказывать про свою родословную именно со стороны мамы. Начну со стороны дедушки. Моего дедушку зовут Дмитрий. Его отца зовут Сайнабашир. Получается, моего прапрадедушку зовут Сайран. Хәҙер инде беҙҙең төп маҡсатыбыҙға күсәйек, ул да булһа Нурбустан беренсе башҡорт анимацион сериалын ҡарайыҡ. Беренсе серия беҙҙең Ҡурай тип аталасаҡ һәм һеҙ ғөмүмән Ҡурай тураһында ишеткәнегеҙ барҙыр тип уйлайым. Шуның өсөн әйҙәгеҙ иғтибар экранға. Ҡурай. Ҡурай. Ҡул физикала йылылыҡ күләме. Ҡул механикала сифат, наҡлыҡ. Сегодня к нам в гости приехал Тамыр. Неожиданно мы приехали сюда, и лучше, конечно, чтобы такие мероприятия проводились вживую, не только по экрану телевизора, и все было очень интересно, все очень понравилось. Мы посмотрели мультфильм, и я запомнил героя Януры. Он мне понравился своей смелостью и решительностью. Я сам по себе по жизни очень умный, веселый, харизматичный. Исходя из мультика, я узнал, что змеи боятся пота лошадей, что башкирские кони участвовали в Великой Отечественной войне. Гәрәй ырыуы. Гәрәй, боронғо башҡорт ҡәбиләһе. Гәрәй Керәйет һүҙенең этнонимы. Гәрәй ырыуы Алтын Урҙаның иң төп ҡәбиләләре, Керәйеттәрҙән һәм Ҡуңраттарҙан килеп сыҡҡан. Алтын Урҙа дәүерендә улар Балхаштан Ҡырымғаса ерҙе биләгән. 1202 йылда Керәйет ханлығын монголдар баҫып ала. Сыңғыҙ хан ҡыйратҡандан һуң ҡәбиләнең бер өлөшө Башҡортостан еренә күсеп китә. Башта улар Ағиҙел тамағы буйында көн итә.
Азак бүә һәм тере танып елгалары буенда төпләнә. Кабилә башкорт халкы составына ингәс, аерым Гәрәй волосы барлыкка килә. Гәрәйҙәр менән бергә килгән Куңгураттар Асаба ерҙәргә грамота ала алмай, башка ырыуҙарға ҡушыла. Элек Гәрәй ырыуы башында Мутиндар нәҫеле торған. Был данлыҡлы нәҫелде Мөтә Янырыҫов башлап ебәргән. Уның улдары Аҙак Мутин фамилияһын ала. Ул Татарстандың хәҙерге Актаныш районы Такталысыҡ ауылында йәшәгән. Был ерҙәр Гәрәй башҡорттарының йәйлә урыны булған. Гәрәй башҡорттары башҡорт ихтилалдарында берҙәм ҡатнаша. Бигерәк тә Гәрәй ырыуы старшиналары Тимер Мутин менән Аҙнағол Тимеров ихтилал уртаһында була. Бөгөн Гәрәй ырыуы башҡорттары Краснокама, Яңауыл, Ҡалтасы, Илеш, Тәтешле һәм Татарстандың Актаныш районында йәшәй. Тағы ла Гәрәй башҡорттары Ишембай, Бөрйән һәм Әбйәлилдә лә бар. Безнең затны зәңгир заты дип йөртәләр. Зәңгирләр икәүләр алар. Берсе мындай зәңгир, икенчесе шуҡлы зәңгир. Без шуҡлы зәңгир. Безнең зат күп иттереп Иске Әткүл, Яңа Әткүл, Буралы, Бурсыҡ, Әшет, Илчебай ауылларында йәшәйләр. Тормош итеп яталар. Тарихи чыганаҡлар исбат итәләр. Без Герейлеләр ғүмергә башҡортбыз, киләсәктә дә башҡорт булып ҡаласаҡбыз. Һеҙ ниндәй Башҡортостанның билдәле ҡурайсыларын беләһегеҙ? Ул Парижға барып, үҫеп ултырған ҡурай ағасынан ҡурай эшләп, шунда уйнап күрһәтеп, бөтә Париж халҡын хайран ҡалдырған. Ул ҡурайсының исеме нисек, кем белә? Иманбай Ефенбаев. Афарин, был дөрөҫ яуап. Сығып, үҙеңдең Нуртиныңды ала алаһың. Юмабай Ефенбаев бездең беренсе тип әйтһәк тә хата булмаҫ ҡурайсыларыбыҙҙың береһе. Был яуабың өсөн һиңә 3 Нуртин бирәм. Афарин, урыныңа ултырһаң да була. Илдархан Мутин Гәрәй ырыуы башҡорто. Башҡорт хөкүмәте ағзаһы, дәүләт эшмәкәре. Данлыҡлы Мутиндар нәҫеленән. Гәрәй ырыуы старшинаһы Ибраһим Мутиндың улы. Башҡорт мырҙаһы. Илдархан Мутин башҡорт милли хәрәкәттең башында тора. Ырымбурҙа үткән беренсе бөтә башҡорт ҡоролтайы делегаты була. Башҡорттарҙың ер хоҡуҡтарын яҡлап сығыш яһай. Башҡортостандың ер аҫты байлыҡтары һис шикһеҙ башҡорттар ҡарамағына тапшырылырға тейеш. Съезд делегаттары исеменән Петроградка, Керенский хөкүмәтенә делегат итеп ебәрелә. Илдархан Мутин Ҡыҙыл армия сафында хеҙмәт иткән башҡорт һалдаттарына эш хаҡы түләүҙе юлға һала. Башҡорт автономияһын төҙөүҙә ҡатнаша. Башҡорт хөкүмәтенең иғтисад бүлеген етәкләй. Эске эштәр буйынса халыҡ комиссары була. Аҙаҡ ул Башҡортостанда барған сәйәсәт менән риза булмай, үҙ вазифаһын ҡалдырып, Урта Азияға юллана. Бухарала халыҡ мәғарифы бүлеген етәкләй. Илдә репрессия башланғас ҡулға алына һәм атыла. Мутиндар нәҫеленең данлы улы ғүмере буйы башҡорт халҡына хеҙмәт итә. Бөтә белемен, рух көсөн, тырышлығын һала был эшкә. Бұл минем ҡартатайымның төп йорты. Бұл нигездә бер кемдә тормай, ташасы килмәй, менә шушылай ҡарап йөртәбез. Шуңа мин үзебезнең Гәрәй ырыуынан түгелме икәнне белер өсөн Гаплау группаны определять иттем. Мин үземне ғүмер буйы татар дип санап йөрөйдем. Но безнең семьяда минем бер туган апам башҡорт язылған, мин үзем татар язылып йөрөдем. Ул минем апам әле Серпуховта доктор биологических наук. Мин үзем Мәскәү Тимирязев академиясын бетердем. Шуннан ҡайтып Ҡалтасы районында, үзебезнең Ҡалтасы районында йәшәймен. Үземнең Гәрәй ырыуынан икәнне Салауат Хәмидуллиның Гәрәй ырыуы турында китабын уҡығаннан соң белдем инде. Без бүген татарша сөйләшсәк тә, башҡортса сөйләшсәк тә, хәзер уже балалар русча сөйләшәләр, аннан нинди телдә сөйләшкәннәрен бер Ходай гына белә. Без үзебезнең ҡаныбыз, безнең башҡорт ҡаны, Гәрәй ырыуы башҡортлары ҡаны. Йәш Гәрәйҙәр араһында ла рухлы, зирәк, аҡыллылар етерлек. Хәҙер ырыу зирәген һайлайбыҙ. Шулай итеп, ҡыҙҙар, егеттәр, беҙ Нурбостан беренсе башҡорт анимацион сериалының беренсе серияһын ҡараныҡ. Уйындар уйнап алдыҡ, һеҙгә оҡшағандыр тип уйлайым. Һәм һәр бер бәйгелә үҙенең еңелеүселәре лә була, еңеүсеһе лә була. Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы. Белемле, рухлы, тапҡыр, сәмле, Гәрәй ырыуы зирәге исеменә бөгөнгө кисәбеҙҙә лайыҡ Алмаз Ғибаҙуллин. Афарин, Алмаз!
Гәрәй Зирәге исеменә ысынлап та лайык һин. Киләсәктә лә үз телеңде, үз асылыңды югалтма, уңыштар һиңә. Мин Калтасы мәктәбендә 8 класста укыймын. Шуға башкорт телен әйбәт беләм. Башкорт телен белергә кирәк. Башкорт телен белү миңа ярдәм итә. Елда Хаума әкият конкурсында катнашам. Беренче урыннар алып йөрим. Урал Батыр эпосында катнашам. 66 елын беләм. Мин бигә йөрим. РВ коллективынан. Тагыла спорт белән шөгыльләнәм. Еңел атлетика менән. Гаилә тамыры, фотосессия. Калай матур гаиләләр йылган. Чыгышыбыз белән бер поколение килә Гәрәй ыруыннан. Минем әтием буенча Квартәтәй Гәрәй ыруыннан. Ул тумышы белән Шакмаш районының Имән Укула авылыннан. Аларның Квартәтәләре башкорт булган. Без Нурисламовтар Гәрәй ыруыннан сезгә үзебезнең шәҗәрәбезне алып килдек 6 буынга тиклем. Нурислам, Фәхрислам, Тимербай, Дәүләтян, аның улы Динарис Денис, Денисның малайы Давид бар. Менә 6 буын безнең бүгенге көнгә килеп сыкты. Бу ятамның сөйләве буенча атахы кул остахы булган Тимербай, уның атахы мулла булган. Бөтен кешеләргә исемдәр кушып, авылда йөргән шундый затлы кеше булган инде. Иптәшем белән безнең 2 балай, Динарис, Денис. Хәзер менә Динарисның иптәше Гөлүсә. 3 кыз үстерәбез, Алла берсә бергә. 30 елдан артык занимация итәбез. Үзем безнең шәһәрәне төзү белән инде. Ата-бабалар сөйләгәне, әтиләр сөйләгәне, олы яшьтәге күршеләр сөйләгәннән төзелгән шәһәрә. 8 буыны төзелгән менә 2003 елга чаклы төзелгән, минем еще дальше төзергә кирәк инде. Шушы шәҗәрәбезгә атап, мин тиз генә шушы шигырьдә язып алдым. Тамырларны кеше син белергә тиеш. Алар безнең узган юлыбыз, тик үткәнне истә тотсак кына, киләчәктә тарих булырбыз. Күпме аманатлар әйтеп калдырганнар, без үтәргә тиеш барысын. Үз затыңа тугры булу гына якынайта еллар арасын. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Гәрәй ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез, игътибар. Гәрәй ыруы ниндәй кабиләннән килеп сыккан? Кирәет, Кыпсак, Бәжнәк. Дөрес җавап Кирәет. Гәрәй ыруының билдәле шәхесе Сөләйман Кустин, Илдархан Мутин, Туктамыш Ишбулатов. Дөрес җавап Илдархан Мутин. Гәрәй ыруы кайда үтте? Краснокама районында, Калтасы районында, Тәтешле районында. Дөрес җавап Калтасы районында. Вәт молодистар, дөрес җавап биргән һәр дусымның янсыгына Нуртин һалам. Я ярай, менә кайтырга вакыт. Остом!